Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать. Чирлисен йышӗ ӳсет паян ҫеҫ 47 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. Пӗтӗмӗшле паянхи куна 126 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Икӗ ҫын сывалнӑ, пӗр ҫын вара ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак муртан хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Енре хӗрӳ линипе татса пама пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 352 26 14 14. Мункун умӗнхи типӗ эрни чи ҫирӗппи. Ҫак тапхӑрта тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн кил-ҫуртра тирпейлемелле тата кӗл тумалла. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркене пула уяв, паллах, урӑхларах йӗркепе иртет. Анчах ӑна ытти ҫултинчен урӑх йӗркепе паллӑ тумалла пулӗ. Мӑнкун умӗнхи эрнере халиччен Турра ӗненекенсем куллен чиркӗве ҫӳренӗ пулсассӑн халӗ вара килте кӗл тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн хушӑвне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра йышлӑ ҫын пухса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чиркӳсемпе мечетсене унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсемпе ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Анчах паян та таса кӗҫнерникун чиркӳсенче ҫын йышлӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем, ҫамрӑксем, хӑшӗ-пӗри вара ачи-пӑчипе Турӑран пулӑшу ыйтма килнӗ. Чи малтанах сывлӑх ыйтса вӗсем турӑшсем умне Ҫуртасем лартаҫҫӗ ахӑр. Анчах паян ҫак тӗллевпе вӗсен килте лармаллине шута та илмеҫҫӗ. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫитес канмалли кунсенче Христос чӗрӗлнӗ ҫутӑ куна кӗтсе илеҫҫӗ. Мункуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Халӗ ку сӗнӳ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан кӑларнӑ хушу. Ҫирӗп йӗркене пӑсакансене вара явап тыттарӗҫ. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинче курса та хутшӑнма пулать. Шупашкарти Пукравпа Татьяна соборӗнчен иртекен литургийӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радион эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурӑра пуҫланать. Тӗллевлӗ программӑсемпе ӗҫлеме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне хыснари нухрата тӗллевлӗ усӑ курни пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те, прокуратура ӗҫченӗсем те тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурорӗ пулмалли кандидат Андрей Фомин. Юстици виҫҫӗмӗш класлӑ патшалӑх советникӗ Андрей Фомин Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Олег Николаевпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Андрей Фомин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессине кайрӗ. Саккун йӗркипе пулас прокурор кандидатурине депутатсем пӑхса тухмалла. Вӗсем ырласан ҫеҫ ҫӗршыв ертӳҫи ҫӗнӗ прокурора ҫирӗплетет. Паян депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 депутат сасӑларӗ. Сӑмах калакансем темиҫе сӗнӳ те пачӗҫ. Патшалӑх Канашне час-часах килсе ҫӳремелле, депутатсен ыйтӑвӗсене ячӗшӗн мар, тӗплӗн тишкерсе хурав памалла. Черетлӗ сесси ӗҫченӗ ҫӗнӗлӗхсем те пур. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗнчен Видеокӗпер пулӑшнипе калаҫӑва хутшӑнаҫҫӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ саккун проекчӗсене тишкерме пуҫличчен министрсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки хыпарларӗҫ. Ҫак самантра сесси малалла ӗҫлет. Депутатсем аслӑ ӑру ҫынсемпе кӗҫӗн ҫулхи ачасене хушма пулӑшу парассипе, инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе, ветеринари ӗҫне вӑйлатассипе тата ыттипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухма палӑртаҫҫӗ. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче типӗ курӑк ҫунтарнӑран пушарсем алхасма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Виҫӗ дача ҫунса кайнӑ, хуҫасӑр темиҫе ҫурт кӗлленнӗ. Ҫуркуннехи ҫуллахи тапхӑрта чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва сирме хатӗрленессине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пушар мӗн тери пысӑк сиен кӳме пултарнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине пурте пӗлеҫҫӗ пулин те вутпа ҫыхӑннӑ инкек тӑтӑшах пулать. Ҫуркуннехи тапхӑрта тухнӑ пушарсенчен чылайӑшӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта ҫак сӑлтавпа виҫӗ дача ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсенче хуҫасӑр темиҫе ҫурт кӗлленнӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Нумайӑшӗ ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑрмана кайса уҫӑ сывлӑшпа киленме, кӑвайт чӗртсе апат пӗҫерме кӑмӑллать. Анчах пушара хирӗҫле режим вӑхӑтӗнче куна. Кунашкал хӑтланма юрамасть. Унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулса тухать. Кӑҫал Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме 36 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех экологи наци программипе килӗшӳллӗн «Вӑрмансене сыхлар» проектпа ятарлӑ техника илме 26 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑрмансенче вут-кӑвар тухнине видеосӑнав камерисем урлӑ та сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта юраман вырӑнта шыва кӗни те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫакӑн евӗрлӗ инкексенчен сыхланма ятарлӑ вырӑнсем йӗркелессине те ларура хускатрӗҫ. Ун пек вырӑнсене тума эпир пыма хатӗр. Пирӗн шывра ҫӳреме водолазсем пӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак шывсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ килти кирлӗ-кирлӗ мар япаласем тупса ларӑпӑр. Витресем, ытти сӳре таранччен, строитель мусорӗсем тем те тупӑнать шыв айӗнче, курӑнмасть. Анчах та ҫаксем ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ, вилмеллипех аманма пултараҫҫӗ ҫынсем унта кӗрсе. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулӑр, хӑвӑра сыхлӑр, ҫу кунӗсем ҫитет, шыва кӗме шывра палӑртса хунӑ вырӑнсенче кӑна шыва кӗме ыйтатпӑр. Ачасен канӑвне тӗрӗс те пӗлсе йӗркелени чылай инкекрен пӑрӑнма май парать. Уйрӑмах каникул вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫакӑ. Кӑҫал ҫулла ачасем валли 380 ытла сывлӑха ҫирӗплетекен тата кану учрежденийӗ ӗҫлӗ. 20 ятарлӑ смена пулӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 102 000 ытла ачан канӑвне усӑллӑ ирттерме майсем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 14 сехетре тӳрӗ эфира тухать. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.